Malawi Today. Chabwino. Hani mene ndaiona. Ndiona kuti yofunikira kwambiri kunena kuti tabatsirae mphamvu akubanja. Akubanja ndipofunikira ndithu tabatse mphamvu, tabatse mpata. Kuoneka ngati kuti kwambiri azathawa azibani wakufuna kuonekera kuti iwewe zikwakhudza koma ali chicholinga mwina chofuna kupeza kuna mavoti koma kuonekera palibe. Samukweza kuona nena kuti akupanja kuona ndi programu nena kuti ankumbukire mbale wawo iwenso akubera sonikoka kuona kuti acheyo kuna kipagezo zomwetu wanji huo wakasa nditishugula hauri ngeni ndikupanga programu ngati boma. So lero kakandizo anga ngati wineyo tukuona kuti amaenera kuti adikira kubanja amalize programu yawo akamaliza akena akaiwaja kuweza kupanga kwina. Minaso mogwizana kwambiri ya kubanjawo apange nditukozali ngati mene apangira zawo ITM ndi akupangira zinthu mopanga ndimodzi ndi akubanja. Ndithu nditasogolera tokoza kwambiri. Press boma tikanena kuti ndege inakafika kumsusu ripoti kunena kuti sika amene amenera zimene zabuma ndani However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. Kwira kuchikhalango chachikulu kwambiri ndiye nsovuta kuti tipeze masanga when you look mmene zinachira muja nyumba pafupi chonche pangalibenso mitengo yambiri. Are you sure you would want us to turn this program into a discussion yangozi ya ndege imene report idatuluka? Balizovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chitangawa kumene kukuchulidwa kuti ndege iyi ikoza kukhala kuti inagwera kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Ndikulandireni chigawo chakumasana. This is Comrade Ntanyu apa Limpopo FM program yathu ija imene timati nkhanga zaona mwamva kale amalawi chigawo chakumamawa nzanga don't trust anabwera kunena kuti intelligent ya Limpopo FM yamaliza imapanga kafukufuku. Pamene mai yolamu akadafufuzabe koma intelligent ya Limpopo FM yamaliza kupanga kafukufuku anthu amene amapanga chipongwe kumponera, anthu amene anawocha
minibasi kumponera anthu ajatu Limpopo FM yawapeza. Ndetu kufuna tidziwe kunena kuti kodi tikauza amayi Yolamu achitapo chani, kodi tikauza Antintha achitapo chani, nanga president wa dziko akamva achitapo iyeyo chani. This is Comrade Ntanywa Paulo Limpopo FM radio yokayo imene imanena zona zake zenizeni. Zoti ajakwera atsogola ulendo uno achilima achita 2025 imene yonso tayedzeka. I respect your position. Yes. Fusolanga la kuti koma mudzafuna anzanu 2025 kwambasi kwambiri koma mwino simudziwa zimene zochitika chifukwa ndale timachitira kuseri, simudziwa zimene zochitika kuseri. Mukhano oli ndekande dai itingoyedzeka naye tiyedzeke naye ndale sizo zimene mmaona msana ino ayi ndale timachita usiku ndale timachita usiku ndale ndale zimapangidwa usiku. Nchifukwa chake Chilima anaphedwaso usiku. Uko nkuyankhula kwa akulu Malawi Congress Party ndale timapanga usiku. Sizi zimene mmazona masana aziyayi ndale ndi usiku. Ndi Malawi tinaona usiku Chilima akuphedwa. Usiku anthu kuuzidwa kunena kuti ndegetu yagwa uku kwachitika ngozi ya ndege kuti asilikali atumizidwe kumene kuja anthu sana labadire. Ndipo Amalawi mundichitira umboni kunena kuti pamala Amalawi ochuluka amalira imfa ya Chilima. Aboma anali kukangalika kuopseza anthu omwe munthawiyo amamulirira Chilima. Lero ndizomvesa chisoni ndizodabwisa aboma omwe aja akufuna kumulirira Chilima. Koma tsiku limene Chilima amakumana ndi mazunzo kunena kuti ndege yagwa, kunali zichewa zosiyana zimene tazimva ndiko kwitima sitinafikeko. Ndizomvesa chisoni kunena kuti kumalo komwe kumanenedwa pa 10 June kuti kunali kowirira kapena kuti kunali kokwitima kuja, lero aboma akwanisa kupitako ndikukamanga chipilala. Ndipo ndi nkhani yovesa akupanga zimenezi akubanja sakudziwa kena kalikonse. Nkhani ya maliro nthawi zambiri imakhala m'manja mwa mbumba olomwalirayo atakhala kuti anali manager ku ntchito kwawo. Koma tikangofika pa maliro china chilichonse chimakhala m'manja mwa ambumba. Ambumba ndi amene amapereka mpata kwa aku kampani kunena kuti tenganiponi gawo lanu ife tamaliza. Ngati muli ndizoyankhulani ife tamaliza. Koma lero Amalawi ambiri alodabwisidwa kupeza kuti boma limene likusogozedwa ndi MCP limene likukhala patsogolo pa zochitika za imfa ya Chilima ndikumafuna kuasiya akumbumba kumbuyo. Choncho Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti akumbumba ife titankhulana nawo pa Limpopo FM atisimikizira kunena kuti mwambo ukukachitika konsipe, mwambo sukachitika
kuchikangawa. Mwambo kukachitika kuchikangawa ndo Malawi Congress Party amene akukamsazika Klaus Chilima ndi kukamuuza kunena kuti pepani zimene timapanga tazindikira mochedwa, akufuna akasazike chifukwa pa 16 September MCP whether they like or not abere mavoti asabere kaya amkakamize anabero ntalimanja kupanga za mtundu wina waliwonse koma pa 16 September MCP ikupita. I said whether you like guys or you don't like, you are going. Killing Chilima siku limene anamwalira Chilima linaliso siku limene chipani cha Malawi Congress Party chinatera pompaja, ndipo mzimu wa Chilima ndantu 8 aja salola kunena kuti Malawi Congress Party ipitirire, ndipo mwalemba mmazi ngati makhandi maganizo nena kuti mu dziko la Malawi mukhala nkhondo, mu dziko la Malawi simukhala nkhondo, Mulungu atiteteza. Ndipo ndi mapemphero a Malawi ochuluka kunena kuti ku Malawi sikukhala nkhondo, although mwapanga ma tactics anu ochuluka kwambiri koma siziteka. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Amalawi ndifuna ndikuuzeni kunja kuno MCP sikugona chifukwa cha imfa ya Chilima, akuyesa kuziteteza mmene angatere, nchifukwa chake apanga ubale ndi Smartmatic, nchifukwa chake akupanga ubale kwambiri ndi Anabelo Ntalimanja. Zonsezi zikupita paja ponena kuti chonde amwali mutiteteze ife tinachita zinthu zoyipa, anthu watu akudziwa, ndipo ndizoona zake zonena kuti anamupha Chilima, nchifukwa chake akuyesa kuziteteza. Koma ndifuna ndikuziwiseni ndikukuuzani Amalawi nonse, Mulungu amene analenga dziko la pansi ndi kumwamba, Mulungu amene analenga dziko la Malawi, the same God ndi amene azachite reveal the secret imene anthu amene anaipanga. The secret yoyamba kuzakhala kuluza kwa chisankho, kenako anthu azasakidwa ndi kugwidwa. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi ife ali Limpopo timafuna tizikuuzani zinthu zona zeni zimene zikuchitika pa ground. Kodi inu mukudziwa kunena kuti anthu pafupi 30 anatulusidwa ku ndende ndicho linga chonena kuti aphe Peter Mutharika, ndicho linga chonena kuti amuphe Mai Joyce Banda. Pali mndandanda wa anthu umene boma limeneli lakonzekera, ndipo boma la MCP silizasintha, ndipo Amalawi mukuyenera kusamalisa kwambiri pamene tikupita ku chisankho cha pa 2016 pano, ndipo zipani zotsutsa mukuyenereka kusamala kwambiri ngati simukugwirizana kuti MCP pa 17 pano ichoke mboma. Mudziwe sonena kuti MCP kasangobwereranso mboma, ma activist ambiri azafa, ma activist ambiri azayamba kuyankhulira MCP kuopa kuphedwa, komanso azisogoleri ambiri amzipani zosiyana ena azapita ku MCP, komanso ena azakhala ataphedwa, ena ndikuthawa mdziko. Choncho chinthu chimodzi chimene chikufunika Amalawi tonse komanso zipani zonse zotsutsa ndikuti tonse tibwere pamodzi, tigwire ntchito limodzi kuthandizana kuti tichose chipani cha MCP. Mavuto awa sa munthu mmodzi, mavuto awa akufikira wina aliyense. Just imagine packet ya sugar lero 1 kg sugar ali 7,000, 1 kg sugar ali 7,000. Komano amayi ena anapita ku chipatala anakauzidwa kunena kuti pakufunika mwana wanu muzikamujesa phala, ndipo muonesese kuti sugar yekha muziyesesa kukamwikira sugar amene akampeza kuti amayi amenewo. Choncho Amalawi kumawa kuno kumasana kuno ndikufuna ndibwere ndi nkhani imeneyi imene inachitika kumponera. Ndiyambe ndi nkhani imene inachitika kumponera.
tonse tikuziwa kunena kuti kumponera kunachitika za uchifwamba zimene anzatu a Malawi Congress Party anazipanga. Angakhale iwowo amanena kuti siwowo amene anazipanga zinthuzi, ndipo tinamva amayi Yolamu akuyankhula kunena kuti iwowo akadafufuza. So Limpopo FM ndi anthu awo amene amagwira nawo ntchito, aku polisi, aku ame, aku prisoni, tathandizana kufufuza nkhani, ndipo nkhani inaenda motere. Chiwembu chimenechi chinayambikira ku Eskom. Richard Chimwendo Banda ndi gulu lawo anapita kukapeza azikuluakulu akumponera ku Eskom ndi kuwauza zonena kuti tili ndi ntchito imene tikufuna tigwire mu tsiku la lero, ndipo timafuna tipemphe kuti nthawi ikamakwana 7 o'clock to 9 o'clock magesi kumponera azimisidwe. Choncho anthu analandira ndalama aku Eskom kumponera. Nonse aku Eskom kumponera, boma likazangosintha nonse amene munalipo tsiku limene kumachitika zimenezi, maina anu onse talembalemba, staff yonse ya pamponera imene mulipo pano muzayankha nawo mulandu umenewu, chifukwa inu munazimisa magesi kuti zinthu zoyipa zichitike. Choyambirira chimene chinayamba kuchitika, anazimisa magesi ndi kuti anthu a DPP akamachoka ku msonkhano kwawo akamafika kumponera aone mazangazime. Eskom ya pamponera akukhuzidwa ndi chipongwe chimene chinachitikira a DPP. Choncho ndifuna ndiperekese chenjezo kwa nonse amene mukugwira ntchito kuma Eskom osiyanasiyana, mutengerepo phunziro. Anzanu aku Eskom kumponera tagwira, ndipo tikupasani mainanso a anthu ogwira ntchito ku Eskom, chifukwa timu yathu ili kumponera ikupanga china chilichonse chothekera kuti itipase maina onse ogwira ntchito pa Eskom. Anthu ogwira ntchito pa Eskom anatenga nawo gawo pa chiwembu chimene chinachitika kumponera. Achimwendo atatenga ndalama kwa apasa Eskom kuti azimise magesi, ndipo zimenezi zinachitika. Magesi anazimisidwa. Ino anthu akumponera mundichitira umboni, ndipo muperekanso ma audio osiyanasiyana kuti Comrade Ntanyiwa sakunama tsiku limene magesi anazima. Koma chodabwisa ndichonena kuti magesiwa atazima, ntchito yawo itagwiridwa, sipanatenge nthawi yaitali magesi anayaka, koma section imodzi ya mponera ina kumayaka magesi, ina osayaka magesi. Amayi Yolamu muzindisa atatu ma statement yo pajamati mukugwira ntchito ife tamaliza ndipo tapeza zosatira zake. Choncho anthu amenewa atazimisa magesi anapanga chothekera, ndipo pali mnyamata amene ndikumtchula dzina amene anali leader wa nyamata onse amene anapita ndikukayesa basija. Nyamata ameneyi dzina lake ino akumponera mumuziwa, dzina lake ndi Clement Azire. Ngati ndalitchula molakwisa koma mukunziwa Clement Azire kapena Clement Asile, ndi amene anali ring leader wa nyamata amene anapita kukaocha mini basija. Iyeyi ndamene akwaziwa mainawo. Ife mainawo ali Mpopo tikuasaka, ndipo tukupasani maina onse, koma
king leader wao amene achimwendo anamugwirisa ntchito popita kukawo cha minibus ija ndi Clement Azire. Choncho ndikupempha amayi Inspector General Mayolam mukuyenera kumugwira Azire kuti akuuzeni. Ngati simunga mugwire Azire, boma likubweralo lizamugwira Azire ndamene azaulule kuti chimene chinachitika ndi chani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ife tinapanga za intelligent, ife tinapanga za intelligent, ife ndamene tinapanga intelligent yeniyeni osati so ku Malawi ya. Intelligent yatu sitinapangire ku Malawi. Yatu tinakapangira ku Russia. Choncho Clement Azire atamaliza kugwira ntchito yawo pakati pa usiku chama 1 o'clock to 3 o'clock anapita ndi galimoto Toyota Hilux old model zichama pereka kamuzubanda kwa ma MP zicha old model Toyota imeneyi Toyota Hilux number plate yake NU 3502. Ino anthu akumponera inuyo anthu akumponera inuyo ndiye mungoti koma Ntanyiwa anthu amenewa anapita chama 1 o'clock chama 2 o'clock pagari moto ya Toyota Hilux number plate yake NU 3502. Ndipo anakachosa engine ya galimoto komanso gearbox ya galimoto ndikuponyera mu galimoto yawoyi ndikunyamuka ndikumapita. China chilichonse chimene chinachitika kumponera chinayamba 7:15 madzulo. Mmene imati 7:15 madzulo mission ya anthuwa ndi pamene imayamba. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Mulibanji Clement Azire. Program yanga hii akundipasira ndi aja Transkulia Mr. Chikalongo amene amanyamula katundu kuchoka ku South Africa kupita nawo ku Malawi. Ndipo Mr. Chikalongwe akunena kuti afika kuja amafikira ku Pretoria, ndipo madera onse ozungulira ku Pretoria nonse amene mwazungulira Soshanguve, Randburg, Bela ndi madera onse ozungulira Johannesburg, Randfontein, tieni mwaimbire pa nambala hii 07820323134 07820323134. Abwera aimbireni kuti akunyamulireni katundu wanu. Amalawi nkhani yanga yachiwiri ndila gulu limene Amalawi Congress Party alilemba ntchito. Achipangano chakale akula kuila chiyani bezilanga lokonilwa chimaukuwa wajika
tandiuze sovanoli mesa ndina kuchitila za bwino zochuluka ineyo akale kuti ukale mfumu ndina kunyambula ndine andipela kumbo kufangati ebe ayo ndipela kunkalango kodi ndina bisalomu anozimu wanga kufula pasibandhaga ayo ndafela nkondo ya bale kaini kodya chirima likuzi kudisa malawi ndikamulonzela kumwamba matembelero wabwere baiwe ndibanjalawo kulindisoka misimu yanzu naye niwere pamutuvamo kodi mulungu wanga uweruza bwanjiyama kodi mulungu wanga uweruza bwanjiyama Amalawi pamene ndikupita kumalechereche a program yanga chigawo chino chakumasana kumadzulo ndati ndikuze nikunena kuti pali gulu la anthu opitirira 20 lomwe Malawi Congress Party akuligwirisa ntchito. Anthuwa ndi amene atulusidwa kuchoka ku ndende, amene anapasidwa ma life sentence, life imprisonment. Anthu amenewa atulusidwa ndi boma ndicho linga chonena kuti awathandize kupanga zawo chigawenga pokupha anthu awa: Boni Kalindo, Lighton Mangochi, Comrade Kashololo, amenewa ndi Comrade Boniface Kashololo, Peter Mtalika, Wabakiri TV, Comrade Ntanyiwa, Mai Joyce Banda, Kabambe, Kamlepo Kalua, Ajisale, Samia Sulaiman, Ben Piri, Maina Vicha, Victor Msoa, Gangata, Japi Mohango. Anthuwa akuendera galimoto ya Malawi Electoral Commission imene akumaisinthaso number plate nthawi zina. Ndikuyankhula pano ma demonstration akumzuzu atatha, anthuwa amamusaka Lighton Mangochi kuti athane naye. Amaona ngati ma demonstration atatha, Lighton Mangochi analowera kwawo ku Mangochi. Nthawi zambiri amataka panga ma demonstration kandi ku Blantyre kandi kuti Lighton Mangochi amanyamuka ndikupita kumudzi kwawo kukona achibale, ndipo gulu limeneli linaasatira Lighton Mangochi ku Mangochi kwawo. Ifeyo titasakasaka ali mpopo nda intelligent yathu tinapanga track gulu limeneli linakapezeka kuti linali kwa Katema ndi kumene anali. Anthuwa akusogozedwa ndi mmodzi mwa wachifwamba amene anapha mzungu Lazarus Chakwera, wamutulusa munthu ameneyi chifukwa chonena kuti amaziwa ntchito iyi, amaziwa kwambiri mfuti maka nkhani yokhuzana ndi sniper. Amenewa ndi akulu aja dzina lawo tikuti Mr. Kazuwa. Mr. Kazuwa ndi wantali wokuda wochepa thupi. Akazuwa ndi amene akusogolera gulu la anthu amenewa amene kuti apange chipongwe azipani zotsutsa amene nda achulawa. Choncho programu yawo imene aikonza kunena kuti azipezeka nawo m'misonkhano ya DPP, anthuwa azivala makaka a DPP, komanso anthuwa azipezekanso anthuwanso azipezekanso m'misonkhano ya PP ndikumavala makaka a PP, ndipo anthuwa azipezeka m'misonkhano ya UTM nkumavala salu za UTM, azipezeka m'misonkhano ya Afodi kuvalanso ma uniform a Afodi. Ndipo pali gulu lina limene ali akuligwirisa ntchito loyambisa phokoso pa msonkhanopo. Ndi anthu mukamathamangira kumene kuja kunena kuti simukhalanso ndi attention ndi china chilichonse, ndi pali gulu lina limene ilolo likhale
ntchito yawo longombera ku anthu amene ali kusanja. So ndikufuna ndikuchenjezeni pamene anthu tikupita m'misonkhano, si onse amene akuti ambuye akalowe ufumu wakumwamba, si onse mwachidule amene atazivala ma uniform a DPP ali a DPP, si onse amene azivala uniform ya UDF ali wa UDF. Anthu wandikuti alipo more than 20 akuendera costa ya Malawi Electoral Commission. As I'm talking right now, gulu limeneli lili kumangochi kumene kuli achakwera. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Umalekana kufuze anthu tidziwe chikunga mangidwe ya ingo. Akulirayo ndindaniwo wanyu kisozi sito. Ndiponso tasinidwa kuti ndi mmodzi wa ku MCP kunena kuti mmodzi mwa anthu waso ndi Nkuluja amachedwa kuti Kumwembe, nayenso anatulusidwa koma sakuyenda, akungokhala mnyumba, aliso mugulu limeneli limene apasidwa ntchito yonena kuti azipha anthu. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Oyo uno subanganika koma mwinadi nali ngozi. Moyo uno subanganika mulina feli mozibwa. Ndati ndikukumbuseni Amalawi kunena kuti mwambo uli kunsipe osati kuchikangawa. Amene ati alowere kuchikangawa ndi amene anapha Chilima. So aliyense amene pasikuli chifukwa anthu amene akudederuka ndi akudowa akumatumizira magali moto nkumapasa ndrama. Anthu amene akupita kuchikangawa mukamapita kumeneko muzimba nyimbo yonena kuti tinapha Chilima ndife, tinapha Chilima ndife, tinapha Chilima ndife. Chifukwa aini yake amaliro akukapanga mwambo kwawo kwa Chilima. Kumeneko sikunali kwawo kwa Chilima. Ndiye kwawo kwa Chilima ndi kumene kuli mwambo wa misa. Tieni tonse Amalawi tikakhale nawo akubanja kwa Chilima. Afitiwa asiyena zikapanga zawo za ufiti akasazikane naye Chilima. Chifukwa ndithu pa 16 they are going whether they like or not. Anthu amenewa akhala akupita. Isambumba ya Chilima again. Kuswa kumalula basi. Iwe chakwela Malawi si wa MCP. Malawi si wangu yako. Watizuza kwa kwana liva salono. Usatika kamile ifesti kukufuna. Utabantu wafunikila kwa mbili moziko la Malawi. Sadikilia Chilima ndianzake. Ndiwe galuko basi kupantu ofya na kuzandiza. Ulibeba bwino nyani sisopsezana. Musamaji wapseze zikaya nkula. Sizomanga na soy peso. Ukulutili na yankula mkawaza. Komuledi mtanyiwa wabakili muluzi TV. Konkalindo president watu Pastor Shumba Kalonga boy Sylvester Namiwa Pitilizani kuvumbuluka Chilungamo Osawako Satopo Osapowoka Triple O representing SKC. Iwe kunkuyu utiuze bwino komuka chudafunga black box. Unapaswa itikagali we kunkuyu kachubi koona ndufitiko. Nawe sochi chimwendo chimimbanga chichule chimutungati wasenza batile kodi simudambe saweni kutukwa nita mukuti wa mongela misongo wake kukutukwana nindiko simonati MCP chipani cha mwazi mkana konda chitango tetedwa kutichiza zapezeke so kumalawi. Ndikatero so
FM monali ndine Comrade Ntanyo tibwereso chigawo cha kumadzulo ndizakha ndi program imene akutipasira ndi maloya athu aja ndikandi program imene akutipasira maloya athu aja ndikuwuzeni kuti kodi maloya athu aja chachitikira ndi chani. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo kuti ndizakuwuzeninso kuti kodi apemphero bero apanga chani amenewa apemphero bero amachoka kunchewu kuja kumphate kwa Enea kodi apanga chani apempherowa ndibwere ndi program imeneyo chigawo cha kumadzulo. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM program imene timaicha nganga zaona zigawenga za MCP chichoke ngoma bungu panga boyine bungu kwanika kuiwala ini maesa ndimulota komaini tukisedidi chikumo chatu chandali chitatu nishabitachikasi saulo sikilima uchainwatu kulibe manda kukantuwa ntukusala nzeru za pasiwe yavomereza kuti yakunosa makalizo masiko pano usiku wapita uineyo chilima ndamulota akuti vinde chinchito yangani nalisana malize ino ikala chotiwa ndege itasindikana kwela kandi usiliha Malawi wokuti ndima wakonda ndapita freedom fighter man for this nation ndima utemano isela this nation ndima uteroro model for the young generation ndima uta powerful reflector this nation ulita wakuboratoni wamasokuluza kwa Malawi kusaneneka odikile kwa mifa yaki madamsawo sikisaiwala ifa yantu yawayowawa iyansanose Yesu oyo nawo dale ajima masiyabala Malawi stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. olimba ntima iwe afunzira kuti muntu soguma kwa dziko lako ndambendera ya dziko lako mpaka na kuifera antuniziwa nijilima uja sana liye mungu wangu naonera pululo kita nao mpaka wangu nai kumasunda tiwa kutika tichisama balama kumolinda uveza ine kujokela kwa mwana wake sindigaika kose dziko lipa mwana yenu lisapo